Hindak kami. Kalu kada hindak kami. Artinya lamun ikam kada handak, aku ai. Kada nang kami nang cor itu. Samuntai, muntai bahari. Ji. Ji. Hagan andika apa nang duanya? Ji. Nah, itu aja alaikid dunia. Misalnya kita bapangkat, nah, taganggu kita. Anu, belajaran taganggu, baca Jawakaat jua kada tabaca lagi, Quran kada baca lagi, gara-gara bapangkat, kada usah lagi, sudah, sarahakan ka lain aja, unjuk nang Guru Usup tuntung. Mancagar ibadat taganggu, nah. Dunia nang mangganggu ibadat, alaik ngarannya. Qat'u, kita putus saja sudah. Ini lamun handak, apalagi sudah tuha ini, parak mati ini. Mun handak jua, terserah aja pang. Tapi tadi ini kan sedikit aja nang kawa, artinya berat jua ini. Tapi hasilnya pang, bah, hasilnya nah, kubur luas banar jadi surga langsung. Nah, pengetik di surga nah, kan surga nah, nah. Nah. Tepacul surban mbah. Sudah buka surban tu, bah, tahu lagi ya. Kalah harmoko. Wa ikhraju hubbi ghairillah minal qalbi, sarta meletakkan nang lain dari Allah di luar hati. Nang lain dari Allah letakkan di luar hati. Bini di luar hati aja. Duit di luar hati aja, memang kada ada pang urang membuat duit di dalam hati. Kalau lalakian buat duit, nah, jar Guru Usup. Kontong kada? Sampai lah ke dalam hati? Kada, ini kontong lamun babinian, nah, jar. Inggan kutang aja basah gitu. Kada sampai ke dalam hati. Lamun membuat duit sampai ke dalam hati, bungkas dadanya. Ya lah. Itu aja. Andaklah nang lain dari Allah di luar aja. Nah, maka pamilihnya di luar aja ikam. Bujuran kalah. Kursi di luar, meja di luar. Kosongkah nang di dalam rumah nih? Bila kosong, lapang kada? Lapang lamun kursi situ, meja di situ, lemari di situ, anu, wadah makan situ jua, nggih, lemari acan di situ jua. Sasak. Bahinak napa? Nah, ngalih. Jadi nang di luar, di luar jua, nang di dalam, di dalam jua. Jangan sampai nang di dalam diandak keluar, nang di luar diandak ke dalam. Pokoknya tidak boleh masuk kecuali nang berkepentingan. Nih sedikit nang kawa kayaknya sedikit. Nah, sedikit. Jaka kita melihat mintu nah, bahagian mata, mendangar bahagian talinga, ngalih ini sedikit aja nang kawa. Nang kabanyakan bah melihat handak, bah mendangar handak. Lalu artinya tarikit, duitnya kada ada. Nah, ini nang kiamat. Ini berapa nah? Hah? Ini berapa? Ini berapa? Alah kasih nah. Hah? Tiga? Ha, lima. Nang duanya guring. Jajan tralala. Jadi harus kita itu maandak nang di luar, di luar jua. Bini di luar, rumah di luar, kawal di luar, kulawarga di luar. Ya kah? Ya kalo? Murid di luar. Di luar aja barataan. Ibadah di luar aja nitu. Bila ibadat tabuat dalam hati ikam, timbul riya lawan ujub. Paham lah? Artinya Islam tu di luar aja. Nang di dalam tu iman, jangan dicampur. Dibuat keduanya ke dalam. Nah, ini mahajatakan pimpinan. Dan si nang dipimpin mahajatakan nang kaya mayat, terserah pamandian. Siapa nang sekarang pemimpinnya itu? Zaman waktu Guru Semen hidup. Handak minta pimpinan urusan nang kaya ini, supaya nang di dalam di dalam, nang di luar jangan masuk ke dalam. Minta pimpin lawan Guru Bangil. Ujar Guru Bangil, satahu aku masa wayah ini di seluruh Jawa hanya dua. Pertama, Kiai Maksum Lasam. Kedua, Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Maksum Lasam sudah meninggal. Kiai Hamid saja nang masih hidup. Banyaknya di Jawa itu nang kiai-kiai banyaknya. Pesantren gunul-gunul lagi bisi. Dua aja nang. Nah, ada nang di situ, di sini kiai-kiainya barataan, itu adalah basahabat jin. Nang situ ahli hikmat saja. Nang badua ini nang ngaran murabbi dan mursyid. Aku lawas di Jawa di sini. Guru Bangil tak? Suara siapa? Fa innal qalba mislul ina alladzi la yattasi'u lil khalq. Masalan, ma lam yukhraj minhul ma'u. Karena hati kita itu persis seperti wadah nang kahada sanggup dibuati cuka apabila banyunya hibak. Iya kan? Iya kan? Cangkir sudah hibak lawan banyu, kita handak maisii cuka, maulah tabuat cuka dalam situ. Sebab sudah hibak lawan apa? Sudah banyu. Dipuangi banyunya separuh, buati cuka separuh. Napa rasanya? Hah? Acar. Artinya kada cuka lagi, kada banyu lagi, acar ngarannya. Sebab itu tercampur. Banyu itu dunia, kama'in anzalnahu. Innama masalul hayatid dunya kama'in. Cuka itu ni'mal udum al khallu. Nyaman kada? Nyaman. Wa ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi. Allah maulahakan tiap-tiap manusia hati sebuting sorong aja. Artinya cangkir sebuahannya. Pabilanya diisii bacampur-campur, isinya campuran jua. Paham kah? Cinta lawan Allah, cinta lawan kulawarga. Jadi berapa? Tacampur dua. Maulah kuat cintanya lawan Allah? Kada mau. Sabab itu tacampur di dalam sini. Coba kulawarga anggap di luar aja. Kada usah tamasuk di pikiran. Sapasial di sini pikirannya Allah aja nang dipikirakannya. Kada mikirakan lagi lawan keluarga. Keluarga tu dimuntung di apa, di luar, di luar aja tadi pang. Di luar aja. Barii duit, doakan, tuntung, padahi, doakan, habis. Pabila dipikirakan macam apa ini, macam apa ini, ah sudah. Ya kah? Kada ingat di Tuhan lagi pang. Tamasuk ngarannya, tamasuk ngarannya. Apalagi nang dipikirakan ini nagara, nang dipikirakan tabuat di utak, kadanya sampat lagi pang ikam mengingatakan Tuhan itu, jangan mengingatakan Tuhan, sembahyang ini sampat lagi. Maka ini 99% urang nang kaitu. Nang ni 1% aja nang kawa nang bujur-bujur pas nih. Nah, luar-luar jua, dalam-dalam jua. Wa ma ja'alallahu li rajulin min qalbaini fi jawfihi, wa kamalul hubb fi an yuhibballaha azza wa jalla bi kulli qalbih. Adapun nang ngaran cinta sampurna, maka penuh hatinya itu ingat lawan rahmat Tuhan aja. Hah? Rahmat Tuhan aja. Rahmat Tuhan aja. Kada ada lagi lain pada rahmat. Ujar hatinya. Mun urang ke hatinya melihat rahmat Tuhan aja, garing rahmat jua, sehat rahmat jua. Hibak ngarannya tu, hibak ngarannya ta. Hibak ngarannya, hati tu hibak ngarannya. Wa ma dama yaltafitu ila ghairihi fa zawiyatun min qalbi masghulatun bi ghairihi. Salama tapikir satumat nang lain dari Allah, nah, salama itu jua kosong hatinya dari cinta. Artinya cintanya menurun. Fa biqadri ma yasyghalu bi ghairillah yanqusu minhu hubbullah. Sakadar masuk nang lain dari Tuhan ke dalam hati, sakadar itu cinta lawan Tuhan bakurang. Sedangkan kita ini usaha handak memenuhi cinta di hati. Fa biqadri ma yasyghalu bi ghairillah yanqusu minhu hubbullah. Wa biqadri ma yabqa minal ma'i fil ina'i yanqusu minal khalli al masbub fihi. Sakadar kita itu mengosongi cangkir dari banyu, sakadar itu kita kawa mambuati cuka. Iya kah? Lamunnya saparu banyu dibuang, cukanya kawa maisi saparu. Lamunnya habis lalu banyunya dibalik, dialih ke tempat lain. Banyu nang tadi dialih ka gayung, maka si cangkir tadi kosong, isi lawan cuka, hibak lawan. Nah, itu maksudku tah. Artinya maksudnya itu. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilallah, ya kah? Ahabba ilaikum minallah wa rasulih wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Abah, kai, datu, ya kalu ngarannya nasab. Ya kah? Ya kah? Nah, nasab. Wa abna'ukum, anak, cucu, ya kah? Buyut, ya kalu ngarannya juriat. Ya kah? Nah, artinya nasab ke atas, juriat ke bawah. Qul in kana aba'ukum wa ashiratukum, kulawarga. Ya kah? Sapupu, marina, kulawarga kalo, dangsanak, ya kalo, kulawarga kalo nih, uma, abah, masuk kalo. Nang tadi di sana tuh abah tuh sudah masuk sudah. Ya kah? Uma masuk di abah situ tadi. Wa ashiratukum ini ya kulawarga, sapupu, apa itu macam-macam ya. Nah, ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha, harta nang kita usahai. Memang kalau nang kada kita usahai, kada termasuk di pikiran kita. Kita kada maunjun, pikiran unjun lah. Rahatan maunjun itu mesti pikiran kita ka iwak. Nah, matinya amwalun iqtaraftumuha. Banyak usaha kita, banyak jua nang kita pikirakan. Lamun kita kada bisa membatasi. Nah, ini harta nang kamu usahai akan dia. Wa tijaratun, dagangan, perniagaan. Takhsyauna kasadaha, nang kamu takutan ruginya. Lamun kita badagang tidak takut rugi, tidak ada masalah. Paham kah? Nah, itu. Matinya tijaratun takhsyauna kasadaha itu naat. Lamun tijarah nang la takhsyauna kasadaha, kada mengganggu. Artinya kita kalau handak badagang, rugi itu andak badahulu. Jadi waktu rugi kada mengganggu lawan kita. Ini imbahnya bak rugi, lo nah jar imbahnya rugi. Ada nang mintu lagi. Taungut lalu. Hah? Ini nang tijaratun, wa masakinu tardona. Rumah nang kamu itu sayang banar akan dia. Sayang banar lawan rumah. Sedikit ada basah, melap. Sedikit ada debu, bersihi. Sayang banar tadi pang. Hah? Mencelang rumah, samut saja gugur. Artinya bisa banar maharagu nah. Lamunnya rumah itu ada, ya mintu-mintu aja, kada tardona, naat jua kalo, tardona itu naat jua kalo. Hal mintu, masakin tardona hal, masakin tardona, ya kan? Hal keadaannya nang kamu redoi akan dia. Nang itu nang paling dikasihi di hati kamu, termasuk bini anak masuk lah. Pabila nang itu masukkan ke dalam hati kita, fatarabbasu. Jagalah sedih hati nyawa. Tunggu kesedihan nang akan menimpa lawan nyawa. Itu aja sudah maknanya. Asalnya fatarabbasu artinya azab Allah. Cinta lawan abah, abah mati, apa habar? Cinta lawan laki, laki mati. Hah? Nah, iya ta. Nang barunggut-runggut awak ta. Cinta lawan bini, bini mati. Nah, iya ta. Iya ta. Mun ikam mati, aku bunuh diri, banyak ai jar. Kadada lagi nang hapuk. Hah? Inya kaitu bila urang kalimpatan kaitu. Anak mati, maka cinta banar anak, pak mati anak tu, ya Allah, gila. Ini soalnya ahabba, labih dikasih, lamun kasih-kasih mintu aja, kada tabisa, kada tabuat di hati, kada apa-apa. Kada apa-apa. Artinya hati kita itu, iman kita itu kada taganggu. Mun samunyaannya pang, abah garing, uma garing, anak garing, bini garing. Ya kah? Hah? Nah, kulawarga sikung kada nang beelangnya. Ada jua beelang bautang. Umpamanya pulang. Ya kalo? Nah, maka sorong cinta banar lawan inya, sudah am ikam bujuran ta. Apalagi nang kita cinta ini manyariki lawan kita. Di situ ta nang anunya nang batentangannya atau apa lagi ya. Tapi kalau nang tadi samunyaan kembali kepada wabil qadri khairi wa syarrihi tadi, kembali kepada bismillah ar-rahman ar-rahim tadi, nah ya kan? Nah itu bisa diatasi samunyaannya itu tadi dengan pandangan kita ke situ aja, kepada Rahman dan Rahim tadi aja. Napa pang lagi usaha kita mun urang sudah handak mati ni, mun kada ka situ bukah, ya kalo? Jadi sebelum kurang ke rahmatullah, sudah bersiap rahmat Allah itu. Kaya urang maunjun undang, ujar guru Bangil, kaya urang maunjun undang, umpannya napa? Undang jua. Mun handak dapat rahmat, umpannya napa? Rahmat jua. Mintu aja ta. Wa ma dama yaumu fa bi qadri ma yasdaru bi ghairillahi yanqusu minhu hubbullah wa qadri ma yabqa min al-ma'i bil ina yanqusu minhu qalil mahbubi bihi wa ila hadha taqdir tafriq wa tajrid al isyarah li qawli ta'ala qulillaha thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Hai Muhammad, katakan Allah. Kada bacampur lagi lawan nang lain. Biar aja nang lain dari ikam maurus nang lain. Nang lain dari ikam maurus nang lain, biar aja. Ikamnya jangan umpat maurus nang lain. Ikam Allah aja nang diurus. Itu. Sebab Nabi ini ikutan pang. Mun sudah sidin kada tapi bakacipung urusan nang lain, sidin ini jadi ikutan. Terserah lagi. Wa biqaulihi ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu." Urang nang baucap, "Tuhanku Allah," tatap di Allah situ aja. Ya kan? Kada tacampur lawan nang tadi, nang abaukum, naukum, macam-macam tadi. Bal huwa ma'na qaulika la ilaha illallah, ay la ma'buda wa la mahbuba. Wa la mahbuba siwahu. Fa kullu mahbubin fa innahu ma'bud. Fa innal abda huwal muqayyad wal ma'bud huwal muqayyad bih. Kullu muhibbin fa huwa muqayyadun bima yuhibbu. Wa lidza qala Allah ta'ala, "Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawah." Qala sallallahu alaihi wasallam, "Abghadu ilahin ubida bil ardi al hawa." Wa lidzalika qala alaihi salam, "Man qala la ilaha illallah mukhlishan dakhala jannah." Ma'na al ikhlas ay yukhlisa qalbahu lillah, fala yabqa fihi syirkun li ghairillah, fa yakuna Allah mahbuba qalbihi wa ma'buda qalbihi wa maqsuda qalbihi faqat. Wa man hadza haluhu fad dunya sijnuhu. Apabila urang nang kaya ini, dunia itu menyusahakan inya. Ya kan? Menyusahakan. Ya kan? Lalu ada tanda-tanda cagar keluar dari penjara. Napa hati ta? Nah, himung. Li'annaha mani'atun lahu min musyahadati mahbubihi wa mautuhu khalasun minas sijni wa qudumun alal mahbub. Fama halu man laisa lahu illa mahbubun wahidun. Faqad tala ilaihi syaquhu wa tamada anhu habsuhu. Lalu fakhulliya minas sijni, artinya dilapas. Wa mukkina minal mahbub. Ruwiya bil amni abal abad. Nah, itu. Misalnya burung, nah, taikat batisnya lawan alarnya, dibuat pulang di dalam sangkar. Lalu ikatannya dipacul, sangkarnya dibukaakan. Nang ngaran burung tadi kaluar, luar biasa inya tu bebasnya, gembiranya. Nang kaitulah ruh urang nang cinta lawan Tuhan, apabila sudah ada ciri-ciri cagar kaluar dari jasadnya ini. Wa ruwiha bil amni abadal abad. Fa ahadu asbabi dha'fi hubbillah fil qulub quwwatu hubbid dunya. Nah, jadi jelasnya nang jadi cinta lawan Allah manurun karena dunia nang masuk. Ya kah? Wa quwwatu hubbid dunya. Wa minhu, nah, di antaranya hubbul ahli, cinta lawan bini, wal waladi, ulat kelambu, wal aqaribi, warga, wal aqari, tanah, wad dawabi, tunggangan, wal basatini, kebun, wal mutanazzahati, taman. Hatta innal mutafarriha bi tibi aswatit tuyur wa rawhi nasimil ashar multafatun li na'imid dunya. Sampai urang nang di waktu sahur senang hatinya marasaakan tiupan angin di waktu sahur. Itu tiupan angin mangurangi cinta lawan Allah. Tahu kah? Nah, apalagi makanan nang nyaman-nyaman. Selama kita makan nang nyaman tuh, pikiran kita ke mana? Ka nyaman situ. Lalu kurang lawan Tuhan. Atawa urang nang senang hatinya mandangar suara burung. Ya kan? Itu mengurangi cinta kepada Allah. Ya kalo? Nah, itu. Multafitun ila na'imid dunya wa muta'arridun li nuqsani hubbillahi ta'ala bisababihi, fa biqadri ma anisa bid dunya fa yanqusul unsu billah wa la yu'ta ahadun minad dunya syai'an illa yanqusu biqadrihi minal akhirah bid darurah. Kama annahu la yaqrubul insanu minal masyriq illa yaqrubu bid darurah minal maghrib. Ringkasnya, modelnya kita telah maninggalakan magrib, bamaju ka masyrik, sakadar kita maninggalakan magrib, sakadar itu parak lawan masyrik minta. Ini urusannya samunyaan di pikiran, di ingatan, andaknya ini samunyaan gitu. Lamun malihat bagian mata, mandangar bagian talinga, bah dipadahi, sudah. Asal dipadahakan aja, ini, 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 sudah. Inya maaf. Dasar nasibnya bagus, inya kada maasi. Dasar nasibnya kaya itu. Jangan lagi dipikirakan. Salamat pang. Lamunnya bak inya maasi, nah, kalu unda madahi luput. Bak inya kada maasi, tuhuknya unda madahi kada maasi, inya tambun ni. Nah, iya pulang. Yalah. Ya, Said Amin tu maajar nang ai. Kada pernah murid itu kada naik kelas. Samunyaan murid dibari 10 terus. Jadi kada ada nang kada naik kelas, naik samunyaan. Oh, jar guru nang lain, "Eh, Sidi, kanapa pian mambari ni 10 terus? Maka ni bungul urangnya 10 jua." Ujar sidin, "Pamurah nitu bagus." Nang kadua, ujar sidin, nang bungul ni lamunnya 2 tahun unda malajari, 2 tahun uyuhnya. Jadi bagilir-gilir. Bujur siapa? Bujur sidin. Sidin indah napa? Sidin indah bangalih-ngalih. Kita gin minta ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta. Kita ni handak nyaman, kada handak nang ngalih-ngalih itu kada handak. Kada handak bangalih-ngalih kada. Jaka kawa makanan, kita handak nang kanyangnya aja sudah. Kada usah lagi makan lah. Kanyangnya aja nang diunjuk Tuhan, cukup aja sudah. Kada ngalih lagi bamamah-mamah, giginya habis jua. Hah? Ya kan? Nah, itu. Munnya ada aja penyakit lagi nanya kada mau mati. Munnya penyakit nah masih ada kada mau mati. Bujur kan? Nya urang mati itu penyakitnya habis sudah. Bujur kada? Nah, jadi apabila ada penyakit bagus saja tanda hidup. Nah, habis ya. Cuma nang jadi pikiran ini ada pang sabuting urang mati bakubah, saurang mati bakumbah, nah itu aja nah. Wala yathib qalbu imra'atihi illa ba'du bihi qalbu darratiha. Am ya kala? Ya kan? Fad dunya wal akhirah darratan wa huma kal masyriq wal maghrib. Wa qad inkasyafa dzalika li dzawil qulub inkisafan awdaha min ibsar bil ain. Wa subulu qal'i hubbid dunya minal qalbi suluku tariqidz zuhdi. Ikam tahu kah? Urang soleh dare handak mati, Tuhan bajanji sudah. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu malaika alla takhafu wa la tahzanu absyiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Pabila urang soleh dare handak mati, matanya dilihatakan surga. Malihat sorong lawan surga itunya. Sasudah matanya cagat, nah, malihat surga. Nah, itu nang cagar nyawa. Itu nang cagar nyawa, nah. Samunyaan nang cagar inya tu dilihatakan. Samunyaan tu pang kada tatinggal sadikit-dikit. Nah, ini ngarannya dare wa nablukum bisyarri wal khairi fitnah. Ujian jua. Maka ujian ini terakhir. Apabila hatinya itu ubah, asalnya hatinya la ilaha illallah, la mahbuba, ulun cinta lawan Allah. Mbah sudah dibukakan surga nih lawan isinya. Bidadari sudah melihat, samunyaan melihat sudah. Nah, makanya handak tabalik paribasanya, ya kan? Sini penentuan nih. Apa inya itu baalih cinta kepada surga sebagai makhluk atau tetap la ilaha illallah sebagai khalik? Ujian. Di sinilah hadis Nabi, "Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Barang siapa la ilaha illallah tetap, walaupun di dalam surga jua wadahnya, itu nang hebat. Nah, itu makna nang sabujurannya kaya itu. Mun makna nang johirnya siapa la ilaha illallah mati surga. Itu makna nang johirnya. Makna nang sebenarnya, siapa mati masuk surga tapi tetap lawan Tuhan, bukan lawan surganya. Itu nang hebat. Jadi urang soleh apabila melihat surga, inya membaca la ilaha illallah, artinya, "Ya Allah, ulun kada handak terpengaruh lawan nang ini." Kada mati dulu urang nang maamalakan salawat tiap hari 1000, kada habis umurnya kecuali matanya cagat melihat surga. Tapi urang nang sudah dibari Tuhan ilmu, inya kada tapangaruh lawan nang tadi. Dihantamnya lawan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Artinya ulun kada handak nitu, kada handak nitu, kada handak nitu. Ulun pian ja, ulun pian aja, pian aja, pian aja. Minta. Lamun mintu pang banyak melihat surga nitu, ayo kasih wahini aja sudah. Ulun handak banar lawan bidadari nitu. Iih jua, bagus jua, tapi kurang cintanya lawan Allah sebab ada campuran bidadari. Ya kan? Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nang Rahman Rahim menyalamatakan batin kita dan zahir kita daripada segala apa nang merugiakan kita. Dan mudah-mudahan Allah taala menetapkan kita istiqomah di dalam ibadah dan mati bersyahadat. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم استر عيوب معلمينا عنا.